Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour tanto. Nou pou abord kat size ki lansman Lasemenn Lafors Defans par Komandan an Sef sa lafors, Prezidan Wavel Ramkalawan, bilan 38yenm Festival Kreol, osi byen ki selebrasyon 39yenm e 40yenm edisyon sa festival ki pou lannen prosenn e an 2025, e osi bann nouvo prosedir kargo kot terminal pasaze ki pou konmanse apartir milye Zanvye lannen prosenn. Me pour konmanse, nou pou vwar en lot size konsernan lenplimantasyon lazistis restorativ dan servis prizon Sesel. Sa semenn, servis prizon Sesel ek Restore, en lorganizasyon non-gouvernmantal ki baze Sid Afrik, in sinyen lagreman pour zot travay ansanm pour enplimant lazistis restorativ dan prizon Sesel. Sa sinyatir in koensid avek Lasemenn Lazistis Restorativ ki'n konmanse depi Dimans le 19 Novanm. Le de lenstitisyon in antre an kontak depi an Mars sa lannen. Komisyoner Prizon, Msye Raymond St Ange, i dir ki lazistis restorativ i enn bann pilye prensipal dan plan stratezik servis prizon pour 2024 a 2029. An Septanm le 8, ki ler nou ti fer nou trwazyenm Prison Service Day, lobzervasyon, le 8 e le 9 Septanm, nou ti anons kat pilye prensipal pour nou plan stratezik 2024 pour 2029. Premye parmi sa kat se restorative justice konman en bezwen avek travay plis lo mental health awareness. Dezyenm pilye se ti pour enstal e fer sir ki training staff i ogmante, i amelyore, e pour sa nou pou annan diskisyon avek University Seychelles pour annan en curriculum of correctional studies. Trwazyenm se ti pour konmans travay lo bann nouvo fasilite, parey nou ganny anonse dan Lasanble, nou konnen ki Bon Espoir avek sipor Minis, avek Cabinet, pe vin pour konmans travay lannen prosenn, proze Marie Louise, proze nouvo sant detansyon Perseverance, tou sa i form par nou plan stratezik pour improve sitiasyon dan bann prizon e pour travay pli pros avek bann kondannen. E katriyenm, byensir, ki petet pli enportan ki tou, ki pou frame tou sa bann travay ki nou pe fer, se pour vin, pour sorti konman departman prizon, pour vin en servis koreksyon. E sa pou konmanse 2025, ler nou ferm laport dan lepase e nou ouver sa laport pour al dan lefitir. Restorative justice i enportan lo konteks reabilitasyon. E byensir nou bezwen sa gidans e sipor teknik ki Restore pe anmennen. Zot annan ase leksperyans e bokou leksperyans dan domenn restorative justice. E nou anvi remersye osi bann Senthonan dan lepase ki ti anmenn sa lide. E kot nou arive ozordi pour officially launch li e travay seryezman pour 2024 pour arrive at bann keksoz ki nou bezwen amelyore. Restorative justice basically se en lapros pour konekte sa viktim avek sa offender e pour fer sa offender realize osi sa bann mal ki i pe fer dan sosyete avek son prop lavi e pour ouver en pe, pour koz en pe plis. Nou remarke ki en bann dimoun ki ganny kondannen, zot pe vin avek serten trauma ki zot menm zot in eksperyanse konman manrmay, konman zanfan, e zot anmenn sa trauma, zot anmenn sa bann enfliyans negativ dan zot lavi e kontinyen li dan zot lavi adilt. E pour sa rezon, ou war ki serten zot, ou dir annan criminal behavior, ki zot pa pe pran konsyans, zot pa pe care. So, restorative justice i ouver en pe sa laport pour zot konmans konpran zot bann negativite dan zot menm, e pour fer sa negativite vin pozitiv pour zot refer zot lavi. Counselling is a big part, sa menm sa ou war psychosocial support i la, e pour sa rezon osi, nou konmans koze avek bann minister la, avek bann departman lasante, Mental Health Services, Dokter Malulu, Miss Annelise Labiche, lezot profesyonnel, Mental Health Tribunal, e sa osi nou annan en plan d'aksyon ki pou konmans an Fevriye 2024, e nou pou firm up sa lapros. Lasante, swen lasante i la. Be nou war ki en bon pe dimoun ki antre dan prizon, zot, they don't care about zot health oubyen zot problenm mantal, oubyen zot behavioral disorders, oubyen zot antisocial behaviors, e zis zot kontinyen koumsa menm. Be nou pa kapab kontinyen koumsa menm. Sa menm sa nou pe rod plis sipor. E menm nou'n fer meeting avek en psikolog klinik, en clinical psychologist ki en Seselwa ki reste United Kingdom, i pe retourn Sesel, gran mersi. Mon krwar Lasante pe al koz avek li osi. E li osi in offer son servis. Nou annan en PhD doctorate Lamerik, e osi en Seselwaz ki nou fer kontak virtually osi. Li pe fer en PhD lo juvenile delinquency Sesel. Nou annan Chief Inspector Louis Naniamtou, li osi in deside pour take up a masters dan serten domenn osi ki ava ed nou. E byensir nou annan travay ki nou pe fer University Seychelles. Tou sa bann keksoz i pou ankadre, encompass sa travay ki nou pe fer anba reabilitasyon. Akoz vreman reabilitasyon i lakle. Restore in deza vin la an Zilyet sa lannen, e nou ti ganny kontak avek zot an Mars atraver Advisory Committee for Presidential Pardons. Zot ti deza annan sa kontak, zot in sizer sa non-for-profit. E avan sa, nou ti serten travay ki ti pe egziste avek lezot non-for-profit oubyen religious-based approach Sidafrik. Koman ou pe target bann convicts? Ki tip krim ki zot i fer, etcetera? Krim, basically, prensipalman, i vole, kas lakaz, bann lofans drog, i premye top three. Apre, ou annan murder, manslaughter, ki tonm katriyenm. And then you've got offences of a sexual nature against minors, against women, ki osi la pe konmans monte osi, ogmante. Ki sif, konmsi, bann dimoun ki'n kit prizon, konbyen ki zot ki retourn prizon ankor? I en bon kestyon, e pour sa rezon osi, an partenarya avek University of Seychelles, nou'n konmans koze avek zot pour fer en resers, akoz nou bezwen update sa resers ki ti ganny fer par Msye Vell an 2015, 2016, ki ti montre en sif 30 a 35% recidivism, oubyen dimoun ki pe repet zot menm kalite lofans, pe retourn prizon. Nou'n deza tande, a, Montagne Posée i gou, mon pou al laba. Be i annan lezot rezon akoz en dimoun i santi li konfortab dan prizon e pa dan sosyete. Sa nou ava fer sa diskisyon, me selman pour dir ki resers bezwen updated. So, 2024, nou osi, university, i annan ta keksoz nou fer avek University Seychelles, nou remersi zot ki zot in dakor pour travay avek nou. Pour dernyen 6 an, nou'n travay avek zot dan Nelson Mandela Day, so we have this very good cooperation. Be la, pour lenstan, anecdotally, nou pe war en 50% montan repeat offenders, nou pe war en msye ki'n retourn sis a set fwa dan prizon. Nou pe war pa mal bann ka non-payment of fine, child support, koumsa pe abitye kontinyen. E mazinen osi, i kout nou apepre 200 e kek mil roupi pour en kondannen par lannen, i kout nou 3000 e kek roupi pour en admisyon. So, si nou ganny plizyer admisyon, i kout nou 3000 roupi zis pour supply sa dimoun ki pe rantre. It's not about a numbers game, be selman nou bezwen pran sa konman en keksoz ki alarman osi. The cost of incarceration. Eski ou annan travo kominoter osi? Community service? Sa i tonm anba domenn probasyon e nou osi nou anvi increase alternative sentencing, ki deza nou'n koz avek lakour, i annan pa mal diskisyon lo la, i arive osi ki alternative sentencing and community service orders. In regards to servis kominoter, sa nou anglob li anba nou progranm Respe Nou Vwazinaz, parey Komisyoner i dir, anba nou lalwa probasyon ki fer provizyon pour lakour kapab met en dimoun lo servis kominoter. Nou annan en pti group dimoun ki lakour in ganny met lo la. E anmenmtan, prizon osi, nou annan nou progranm servis kominoter osi ki nou met tou ansanm, nou al fer bann, nou ganny pa mal bann demann kot nou al fer bann servis kominoter. E nou pe push ki nou, instead of anvoy sa bann dimoun dan prizon, nou fer alternative. So, redwir en pti pe popilasyon dan prizon. So, nou krwar servis kominoter osi kapab ede. Apard servis kominoter, lekel lezot fason alternativ sentencing? Well, that's basically it. So, be selman lannen prosenn, dan bidze ki'n ganny aprouve la, mon remersi Kabine pour sa sipor, e osi Lasanble Nasyonal osi ki'n vot an faver nou bidze. E mersi pour sa sipor ki Minis Fonseka in donnen osi. Nou annan electronic monitoring ki pou arive osi, ki ava ed en pe, donn en pe plis sekirite E i annan serten lapros osi ki nou konmans diskite avek lezot sekter e sipor ki nou pou, mon krwar, pou arive. Mon pa krwar, mon ekspekte pou arive 2024, ki ava ed nou pou ariv lo safer communities en pe pli vit. Apard servis kominoter, nou annan bann offenders ki ganny mete lo probasyon, ki ganny supervise par nou servis probasyon. Apre osi annan suspended sentence. So, sa i bann lezot opsyon ki lakour i met lo endividi instead of prizon. In regards to rehabilitation and so on, are there any new courses for helping people to learn new jobs, like, I don't know, menuiserie? Well, aktyelman la, dan sa mwan Novanm, Desanm, nou'n demann servis Tanzania pour anvoy en zofisye ki travay dan reabilitasyon osi, ki travay dan bann sekter carpentry, agriculture, because nou osi nou remarke, nou war ki nou bezwen plis sipervizyon e gidans dan sa domenn. Ou konnen nou lanvironnman i spesyal, i delika osi. Nou bezwen dimoun ki switched on, both physically and mentally, e i annan sa konesans e background pour travay avek en kominote ki ase diverse, kot ou war nenport ki kalite dimoun i kapab ganny kondannen, nou war sa. E i kapab en labourer ki ganny kondannen avek en businessman ki ganny kondannen, byensir, toulede i zwe lo kanmarad. So, ou bezwen ouver lizye lo la, e annan sa fason konpran ki osi ou pe vin supervise ki en dimoun ki li i krwar ki pli avanse ki ou, dan en sans. So, akfer mentally apre, i pou esey fer keksoz anba anba. So, we've got to make sure that bann sipervizyon e sa konesans i la osi. Par rapor exchange of prisoners, nou trouve bokou etranze ki'n arete, ki'n kondannen, sentence la resaman, de Iranyen. Eski i annan bann lakor avek bann lezot pei pour exchange of prisoners? Prisoner transfer agreements, i tou kou ki nou rode, byensir nou pe an diskisyon avek plizyer pei. I annan Zapon ki'n apros nou, i annan serten pei Lafrik ki'n apros nou, i annan Lamerik in apros nou osi, e atraver nou Departman Zafer Etranzer. So, byensir, nou avek gidans Biro Attorney Zeneral, avek Minister Enteryer osi, avek Foreign Affairs, nou pran tou keksoz an konsiderasyon. Sel keksoz mon ava dir ou ki nou annan ezitasyon pour siny okenn lagreman avek en pei ki annan death penalty. So, akoz dan nou konstitisyon, nou pa siport sa ditou. So, be selman i en keksoz ki travay pour expand en pe plis, pour annan sa bann transfer agreements in place. So, an ka nou annan en sitwayen ki en foreigner ki la, ki anvi fer son letan dan prizon dan son pei, i annan posibilite, e vice versa, en Seselwa ki dan en lot pei etranze pour vin Sesel, pour retourn Sesel. Eski ou okouran konbyen etranze ki pe pirz en santans aletranze? Isi, Seselwa ki ayer. Seselwa ki deor, i en minimum of about six or seven ki deor, si mon konpran sa byen. Enkli sa trwa ki Lezip, i annan enn ki fek ganny atrape Moris, ki dan sistenm remand laba right now. I annan enn ki Lafrans osi. Apre, and the other two countries, I won't comment until I get a clarification, konfirmasyon lo la, pa pour kree en sitiasyon. Be selman, that's my understanding. And then, isi, nou apepre 35 a 40 etranze ki swa dan sistenm fini ganny kondannen konman en convict, oubyen an remanded custody pe esper son letan devan lakour. E total prizonye an se moman, konbyen i annan? 444, apepre 135 a 140 ki remanded apepre, en. Include, i include dan sa 440? Wi, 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 wi. Me selman, year on year, nou annan en logmantasyon apepre 55 a 56% increase, konpare 2022 pour 2024. E so, nou pe war pa mal dimoun ki pe ganny kondannen, e pour various violations, criminal, acts of criminality. Byensir, murder is one which is increasing, manslaughter by vehicle, en lot keksoz ki, e la mon profite pour dir Road Safety Week osi in konmanse la, so, nou annan bann aksidan ki arive, kan dimoun ki drink and drive, bann keksoz koumsa. So, responsabilite touzour i reste avek sa driver, avek sa dimoun met loto. And so, wi. Sinon, resaman, ou'n enstal bann nouvo lekipman pour anpes ladrog rantre dan prizon. Eski ou ganny problenm bann prizonye ki sot prizon ki vin ek ladrog, par egzanp? Nou pe al enstal en premye lekipman ki pou, nou pe avek diskisyon avek supplier ki nou pe prezimen avek tou keksoz ki mars byen, order in fini ganny mete, manufacturer pe assemble sa lekipman la ki bezwen ganny assembled, ou pa aste li off the shelf. E an Fevriye, mon ekspekte ki pou an mars avek training, tou bann keksoz. Pa nenport ki prizon, pou sa servis prizon, e pou sa rezon osi, nou pe bouz pou annan en lot alternative ki Montagne Posée. Sa, lafen lannen 2024, i pou pare, hopefully before, e avek plis ledan. So, wi, ou, par egzanp, dan Zedi pase, ou ti annan en madanm, in antre dan remand center pou ostensibly pou war son garson, e dan son seve, ti annan drog. E ou pou dir ki dimoun i sey, i maske oubyen camouflage oubyen kasyet drog dan nenport ki kote lo lekor, anba, dan serten prodwi, al lo teren pou koz avek kondannen pou dir, "Anmenn sa mon frer, mon a donn ou en pti keksoz." So, vi ki tou keksoz i manual la, savedir dan senk ou kapab dir de i pase. Apre ou annan lack of integrity among certain staff members ki mon krwar i en keksoz pa zis pe afekte servis prizon Sesel, be serten zofisye ki sipoze responsab en pe partou, ki plito ki deal avek sa sitiasyon e anpes keksoz arive, they have a tendency to look the other way, ki nou pe travay dir. Sanmenm sa nou'n sinyen lagreman avek Anti-Corruption Commission of Seychelles, nou fer three awareness sessions, nou pe entansifye nou dyalog avek nou kooperasyon avek Organized Crime Unit of the Seychelles Police. Nou annan sa koze ki from top to bottom, bottom to top, lo pa toler koripsyon. So, sa en travay serye, e mon dir kot en dimoun i ganny tyonbo, en dimoun i ganny tyonbo. So, i a deal avek lalwa atraver prosekiter avek lakour. Nou konnen, e pran bon pe letan, fleo drog i la. Deryer nou annan bann sikse, deryer nou annan bann lobstak, nou bann challenges, parey nenport ki, be selman mon dir sa lenvestisman premye full body scanner, i en testaman, i en konfirmasyon kote nou anvi ale, nou pa pe zwe. E si bezwen met plis en sarz kont en dimoun ki ganny tyonbo, byensir, smuggling, par egzanp, pour en mobile telephone, i 2 an prizon. Oubyen 25 a 35 mil roupi, si mon pa tronpe. So, nou annan de trwa ka nou pe get ladan, e pour sa rezon osi, nou'n deside pour form nou prop unit lentelizans pour konekte avek Organized Crime Unit, pour konekte avek Seychelles Intelligence Services, akoz ler nou annan lenformasyon dan nou prizon, i bezwen ganny manage byen. I bezwen ganny rekorde byen. I bezwen konn son sours byen, oubyen dekouver sa sours. Konmela ou tann tchat, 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 ou leve telefonn, ou koz, be nou pa konnen si sa lenformasyon i vre. I kapab en dimoun pe esey bat ou latet pour ou get laba, anmenmtan kote gos ou pe fer en lot keksoz. So, dan nou travay correctional services, oubyen penitentiary services, oubyen penology, whatever, i dir ki you have to verify sa ki pe arive. E dan sosyete kot drog, i ni, mazinen Sesel number one consumer. I pa en enviable task, en enviable number. Mon konnen gouvernman pe travay dir lo la, lasante, lapolis, lentelizans, lotorite, lafors defans. Nou tou nou pe travay pour, akoz en fleo ki'n arive dan nou sosyete, en pwazon ki pe afekte nou zenn, nou vye, nou dimoun dan lemonn travay, i pe afekte nou. So, si nou pran sa tre serye kot servis prizon, e pour sa rezon osi, restorative justice i form par ladan, pour fer sa frer ek ser konpran ki zot osi annan keksoz responsabilite ladan. Mon demann en kestyon, en manman i kapab vizit en dimoun dan prizon pour vin son garson, ki li osi lo lasaz drog, e i anmenn drog dan prizon, apre ou montre ledwa pour dir ki prizon pe fer, i montre ou ki dimoun i pa pe pran sa o serye ditou. So, nou pran nou travay serye, nou remersi gouvernman pour sa investment ki zot pe fer, e pa zis gouvernman, taxpayers pour sa sipor osi. I annan criticism, i annan fristrasyon, nou osi, nou dan sa menm bato, pe lager sa menm lager, pour fer sir ki dan lefitir, nou bann zenn i grandi dan en landrwa safe. Arete bann keksoz drog, e war bann biznes, bann serten dimoun pe profite dan gro loto, e war i annan en dimoun dan lopital pe mor akoz organ failure. Komandan Sef Lafors Defans Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, in felisit Lafors Defans Sesel pour son bann lakonplisman okour sa dernyen 3 an, e osi bann solda pour sa nivo profesyonalizm ki zot in demontre. Prezidan ti pe koz kot lansman ofisyel Lasemenn Lafors Defans kot baz Gard Lakot Sesel boner sa semenn. Nou a rapel ki Lazournen Lafors Defans le 25 Novanm. Prezidan pe osi ankouraz bann zenn madanm e zenn fiy pour zwenn Lafors Defans. Nou anmenn zot diskour ki Prezidan ti fer pour sa lokazyon. Premyerman, mersi pour sa lenvitasyon pour asiste sa seremoni. E Brigadye Rosette, mersi bokou. E atraver ou, mon anvi felisit tou nou bann zofisye ki kontrol bann diferan assets ki nou annan dan nou lafors militer, me ki osi regard e pran swen avek welfare tou nou bann zofisye, madanm e zonm ki dan liniform. Mon anvi felisit zot pour zot travay. Mon anvi felisit zot pour lafason ki zot reponn lapel letan zot ganny demande, pour zot nivo disiplin. Tousala se bann diferan kalite pour ki ozordi, letan nou pe selebre lafet Lazournen Lafors Defans, e ki pou swiv, byensir, avek bann diferan aktivite. Tousala se bann keksoz ki mwan personnelman mon anvi met lanfaz lo la. Pandan sa 3 an, mon bezwen dir avek zot ki mon'n travay tre pre avek Brigadye Rosette e avek Defence Forces Council, e nou'n kapab akonpli bokou. Mon krwar ki dan sa 3 an, i annan en kantite keksoz ki nou'n kapab akonpli, non selman an term proze, me osi an term welfare bann zofisye. E mon kontan pour dir ki ozordi, letan nou pe regard moral, e menm letan nou pe regard lo kote recruitment, mon war ki pour dir nou annan bokou progre ki nou'n fer. Letan nou ti konmanse 2020, letan nou ti resevwar 30 recruits, nou ti fini avek 10 oubyen 11. Me sa dernyen group recruits in montre ki pour dir i annan en nouvo lespri, e mon ti vreman kontan letan mon ti ganny anonse ki pour dir sa dernyen group 23, nou ti pou ganny 24, me lo dernyen minit i annan en garson ki'n pull out, me nou'n kapab termin avek 23. Me selman la mon profite pour mwan ankouraz plis bann madanm, bann zenn fiy ki annan lafors, ki annan lenerzi, pour zot osi tou zwenn Lafors Defans. Parski i annan en karyer, en karyer ki serye, en karyer ki pou ed zot devlope. Me selman parey nou dir, premyerman nou mazin an term disiplin. Letan nou regard enn de bann proze ki nou'n kapab akonplir, e la letan nou pe koze, nou pe regarde ki mannyer pour ed nou dan sa travay sirveyans, bann diferan lema in ganny mete. Ki lo Praslin, i annan de ki'n fini ganny enstale. La, letan nou pe koze, i annan sa lema lo Ile Farquhar ki'n ariv lo en staz tre avanse. E byensir, an kolaborasyon avek IDC, nou pe regarde ki mannyer nou pou kapab osi met plis sirveyans lo bann lezot zil. Tousala i montre, premyerman, lo sa kote kominikasyon. E Lafors Defans ansanm avek lapolis, enn bann proze ki pou enportan an term kominikasyon lo nivo sekirite nou pei, se lenstalasyon kot nou pou tir enn sa bann lema ki ozordi i trouve Grand Anse Mahé, enn bann lema ki nou'n fini fer assessment lo la, pour nou plas li anler Montagne Saint-Louis, anler Saint-Louis, kot i ava kapab permet pli gran kominikasyon e lyezon ant militer, tou bann lafors defans pour nou kapab, ankor enn fwa, sirvey pli byen nou teritwar. Byensir, letan nou koz lo sirvey nou teritwar, nou, nou pa en lafors ki al lager, ki involve dan okenn lager deor, me sel lager ki nou involve ladan, se pour nou protez nou pei. E parey nou konnen ki pou dir ozordi, enn bann, well, pa enn, me plizyer eleman dan sa konba, se drog konman nimero 1, me apre nou osi annan bann lapes ilegal ki pe arive dan nou teritwar. E apre sa osi tou, ozordi, i annan bann transbordman zarm e trafik imen ki nou'n kapab, dan en fason avek bokou sikse, kapab entervenir pour nou anpese. Se sa prensipalman bann keksoz ki nou involve ladan pour nou kapab protez non selman resours nou pei ki ase limite, me osi protez nou bann sitwayen. Byento, nou pou konmans jetty kot Coast Guards, en proze ki long overdue, me selman tou bann keksoz pe al dan bon direksyon pour nou konstri sa jetty. Nou'n kapab, pandan sa dernyen lannen, bouz nou Special Forces sorti Lexil pour nou bouz Barbarons, e mon krwar ki keksoz in al tre byen. E la i annan bann lezot konstriksyon ankor, kot pour nou kapab enstal Barbarons konman en vre sant militer ki ava donn nou bann recruits sa konfor, me osi sa bann fasilite, me anmenmtan osi nou bann Special Forces pour nou kapab vreman enterakte lafason ki nou devret. Lo kote Air Force, byensir, tou bann laranzman pe ganny fer pour ki byento, mon espere ki pou dir nou ava kapab, sa landrwa la kot Air Force i baze, i ava antyerman pour nou Air Force, i pa ava annan okenn lezot lenstalasyon sivilyen ki ava la, me alors, konmsi sa bann keksoz la i enportan pour nou kapab build up nou lafors. Ou konnen lenfrastriktir, menm si parfwa letan nou koz lo lenfrastriktir, nou dir, "A, pa fer sa, fer lot laba." Me si nou napa lenfrastriktir apropriye, nou pa pou kapab reponn a bann lapel, bann demann ki ganny enpoze lo nou. E sa lannen nou'n ganny sans pour nou ouver sa baz Coast Guards lo Praslin. E mon konnen ki pou dir, anmezir ki nou aranz bann keksoz, nou ava kapab vreman etabli li, e sa i ava fer ki i annan proteksyon partou. Donk, i annan bokou bann keksoz, e welfare bann solda tou i enportan en kantite. E mon kontan letan, par egzanp, mon war nou bann solda pe perform vreman lo en o nivo. Dan Jeux des Îles, nou'n ganny sans war nou bann solda ki'n retourn avek meday lor. Sa, dan li menm, mon anvi ankor enn fwa profite pour mwan felisit zot pour zot partisipasyon e lafason ki zot in kapab met zot konesans e zot abilite o servis zot pei. Parski nou bezwen konpran ki pou dir lafors militer, i pa zis bann zonm ek bann fanm ki anmenn en fizi, me ki nou osi, e nou bezwen a tou moman reste konekte avek nou sosyete, avek nou kominote, partisip dan sa kominote e ede pour fer kominote monte. Kot nou annan talan, pour nou kapab met sa bann talan an aplikasyon. Akoz mon krwar nou tou nou rekonnet ki pou dir si i annan en group zonm ek fanm ki pli fit dan sa pei, se byen zot, bann ki dan Lafors Defans Sesel. E alor sa fitness, annou met li osi tou dan bann diferan fason. Mon met lanfaz lo disiplin akoz, parey zot konnen, mon anvi ki nou Lafors Defans i vreman vin sa lafors ki vin lafyerte pour nou pei. E letan nou pe koz disiplin, letan nou pe koz lafyerte nou pei, zot konman Lafors Defans, zot bezwen pas par lao tou. Zot par lao politik, zot par lao okenn lezot lenfliyans ki kapab anmenn divizyon dan nou pei. E mon kontan lafason ki Jack Agatine in byen dir, lafason ki deba dan Lasanble Nasyonal lo bidze pour militer, lafason ki in pase. Akoz ankor enn fwa, nou pa pe vin kasyet nanryen, napa bann azanda sekre. Me nou pe vin diskit onetman ki mannyer keksoz i ete. Wi, i annan serten eleman dan sekirite ki ou pa devwal an piblik, me selman kot lafason depans i ganny fer, nou vini, nou eksplik li kler e keksoz i bouz devan. E la mon anvi felisit sa seksyon, seksyon accounts dan nou Lafors Defans, pour lafason ki non selman ki zot in kapab, atraver zot planifikasyon, fer bokou savings, me osi met lord, ki ozordi nou konnen ki larzan ki ganny envesti dan Lafors Defans, sak sou i ganny servi dan lafason apropriye, dan lafason pour nou ankouraz devlopman sa lafors, ankouraz nou bann zonm ek fanm dan liniform pour nou kapab mars drwat. So, annou gard sa lafors konman lafyerte. Annou, e la mon anvi ankor enn fwa dir, e Kolonel e Brigadye Rosette i konn sa tre byen, dan militer, fodre pa ki i annan okenn politik. Fodre pa ki i annan okenn alizyon politik. Byensir, konman solda, zot annan zot drwa konstitisyonnel. Sakenn ant nou, nou annan nou drwa pour nou al eksprim nou letan in ariv moman, letan in ariv eleksyon, me selman dan lafors li menm, fodre zanmen i annan okenn lekspresyon ki pou dir entel i siport entel, lot i siport entel, lot i siport entel, parski sa pou anmenn divizyon. E la mon anvi dir avek zot en keksoz ki zot deza konnen. Letan mon ti vin Prezidan, ti annan bokou bann solda, spesyalman bann ki travay otour mwan, ki ti panse ki pou dir zot pou perdi zot plas travay. Me ki mon ti fer? Mon sel keksoz ki mon ti enterese, mon ti dir avek zot tou, zot ki in train, zot ki konn zot travay. E alors, napa personn ki pou perdi son plas travay. E ozordi, mon bezwen dir ki mon vreman fyer letan mon ganny akonpannyen par bann solda ki profesyonnel, par bann solda ki konnen kote zot lwayote i ete anver pei, anver nou paviyon, e kwa ki zot bezwen fer. E alors, se sa lespri ki mon anvi nou kontinyen promote dan nou Lafors Defans, pour ki zot ganny trouve konman en lafors ki pe regard sekirite pei, ki zot servis i anver pei e non pa anver okenn endividi. Alors, kontinyen dan sa lespri, toultan met pei premye, met nou paviyon par lao tou, pour nou, letan nou salye nou paviyon, nou konnen ki pou dir nou pe salye lepep Seselwa e nou la konman sa lafors ki pou pran lentere lepep Seselwa. Mon bezwen osi dir ki mon vreman satisfe lafason ki dan Lafors Defans, i annan plis nou bann militer ki pe challenge zot lekor pli devan, pour zot al fer bann pli o course, pour zot vin bann spesyalis. E pour sa bann zofisye, mon anvi dir avek zot, felisitasyon. Letan mon aprann ki pou dir i annan en solda ki pe fer son course lalwa pour li kapab vin pli kalib, mon vreman satisfe. Letan mon aprann i annan bann lezot courses ki lo kote medikal, ki bann lezot domenn, mon anvi dir avek zot, nou pou donn zot tou lankourazman e nou pou asire ki pou dir zot vreman vin sa bann zonm ek fanm ki pou vin vreman sa lafyerte pour nou pei. Alors, mon la zis pour mon ankouraz zot. Mon dan sa rol, mon regarde, mon pa kontan letan mon war keksoz mal ki nou bann zonm dan liniform i fer, me selman mon anvi dir avek zot, nou tou nou imen, nou kapab tonbe, i annan bann moman kot nou pou tonbe, me selman tonbe pa sa ki enportan. Tonbe, son lenportans se ki nou releve, nou redebout ankor. E letan nou redebout ankor, nou rekonnet ki pou dir, be, mon ti'n kapab say sa trou, mon ti'n kapab pa les mwan ganny enfliyanse dan en fason mal. E alors, nou repran e nou aksepte nou fot e nou bouz devan pour nou vin en solda bokou pli merite, en solda ki vin en pli bon legzanp. Donk, letan nou pe selebre nou lafet, letan nou pe komemor Defence Forces Day, ki tonm le 25, e apre sa, tou bann selebrasyon, mon ankouraz zot pour partisip dan tou bann aktivite, partisip dan bann aktivite, e mon konnen ki pou dir, i annan bokou bann aktivite ki'n ganny organize, malerezman, mon pa pou kapab zwenn zot parey lannen pase. Lannen pase, mon ti en pti git dezapwente, parski mon pa ti war zot tou pe partisipe. Ziska dernyerman, lakord pour tug of war ti ganny vole. E sa lannen, mon mazinen ki pou dir lakord tug of war pa pou ganny vole e ki zot kapab annan bon konpetisyon. Alors, mon pou kontinyen swiv zot. Ou konnen, konman en lafors, parfwa i ariv maler. E mon kontan letan mon war zot solidarite, letan otour zot bann koleg, letan i pas maler. E mon ti ava kontan ankouraz zot ankor pour montre plis solidarite. Plis solidarite. Parski letan enn i tonbe, konmsi nou pran li ki pou dir nou tou, nou tou nou'n tonbe, e nou tou nou bezwen sa sipor. E alors, annou kontinyen osi dan sa lespri. E mazinen ki pou dir, Lafors Defans Sesel i en lekip. I en sel tim. Nou tou nou zwe dan sa tim. Nou tou nou zwe dan sa tim avek diferan responsabilite. Letan nou lo Defence Forces Council pe regard tou bann gran plan, nou pe zwe konman en tim. E letan i annan keksoz pour fer, nou tou nou pran li konman nou konsern. Si nou bezwen plis assets, si nou bezwen kek aktivite, si nou bezwen negosye pour nou annan bann keksoz de baz, par egzanp, kot Air Force, pour nou annan en tank, pour ki nou pa bezwen al laba pour al fer plis, si nou bezwen met tank fuel lo Assomption, e nou bezwen bann negosyasyon, nou tou nou konsider li konman nou konsern, akoz i nou konsern, akoz nou bezwen fer sa ki meyer e nou bezwen bann pli bon fasilite. E la mon anvi, ankor enn fwa, felisit Lafors Defans, parski sa semenn, zis konman senk solda in ariv lo Assomption, semenn pase, savedir, zis konman senk solda in ariv lo Assomption, dan en proze ki militer pe fer avek Saya de Malha, pour nou pou ranmas tou bann FADs. Ziska nou ariv laba, premye patrol ki zot in fer, zot in nobou aret en bato Komoryen ki ti'n antre dan lagon pe fer lapes ilegal. E zot in nobou detenir sa bann dimoun e aksyon neseser pe ganny pran. Se sa bann aktivite kot zot montre zot serye e zot montre zot kouraz ki ankor enn fwa i donn nou sa lankourazman. E la mon bezwen osi dir avek zot ki lo kote, parski i annan Defence Forces Council, apre dan pei, parey zot konnen, i annan National Security Council. E sa konsey ozordi ki annan Brigadye Rosette, Komisyoner Lapolis, DG Benedicte e VP avek mwan menm e Attorney General, mon bezwen dir zot ki se sa ki pe anmenn nou anver gran sikse, parski i annan en kolaborasyon etrwat. E mon konnen ki pou dir atraver sa, nou koz avek nou bann lezot lazans, i annan sa bon dyalog, e mon kontan pour war Kaptenn Wong-Pool, mon kontan pour war Mazor Radegonde, ki ankor enn fwa dan sa bann diferan lazans kot zot ete, i annan sa kolaborasyon, i annan sa dyalog, ensidswit, e se sa ki permet nou, avek sa partnership avek nou bann partner etranze, pour nou kapab zero in, pa al rod en zegwi dan en ponnyen lapay, me pour nou konnen kote sa zegwi i ete, e alors pour nou servi nou bann resours dan en fason zis, dan en fason kot nou menm fer lekonomi. Alors, tou sa bann aktivite, tou bann travay ki nou lafors i fer, tou bann training ki zot resevwar, e tou sa bann kolaborasyon, se pour nou kapab vin en lafors bokou pli efektiv. Alors, ozordi, mon anvi dir avek zot, kontinyen dan sa menm lespri, annou kontinyen bouz devan toulezour, annou rode ki mannyer nou pou bouz sa lafors pli devan, nou pou annan pli gran disiplin, e ki lepep Seselwa i ava war nou lafors militer konman en zanmi, konman en partener, e non pa konman en group opresiv. E mwan, pour mwan, byensir, mon vreman fyer ki pandan sa 3 an, in napa okenn bal ki'n ganny pete dan en fason iresponsab. Sak boulet ki'n ganny tire, in ganny tire dan en fason responsab, e tou nou bann zonm ek fanm dan liniform, zot pe montre sa nivo disiplin. Alors, mon anvi dir avek zot, bonn fet, e i en moman pour zot osi selebre, pour zot annan en moman detant, e mon dir avek zot, ankor enn fwa, felisitasyon, e annou kontinyen bouz devan e fer nou paviyon a tou moman flot pli o posib. 38yenm edisyon Festival Kreol in en sikse. Se Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Msye Emmanuel D'Offay, ki'n dir sa pandan en konferans lapres kot i ti pe fer bilan sa festival, ansanm avek Sekreter Prensipal Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, Madanm Cécile Caleb. Msye D'Offay i dir ki sa festival in kout plis ki 2 milyon roupi, avek 1.5 milyon roupi ladan ki'n finanse par gouvernman. Zot in osi profit sa lokazyon pour lans prosen edisyon Festival Kreol e osi diskit 40yenm edisyon sa festival ki pou an 2025 e ki pou enn spesyal. O depi tou bann defi ki nou'n gannyen, parey dan tou festival i egziste, nou santi ki sa lannen Festival Kreol in en sikse baze lo feedback ki nou'n gannyen. I pa neseserman ki tou keksoz i parfe, ti parfe, me selman mon krwar in annan ase aktivite kot tou dimoun in santi zot en par Festival Kreol, en par lakreolite e en lafyerte pour zot selebre zot kreolite. Pour lannen prosenn, petet ki bann aktivite zot anvizaze fer? Pour lannen prosenn, Festival Kreol pou demar apartir le 12 au 31 Oktob. E ki nou pou fer, nou pou kontinyen avek bann aktivite tradisyonnel ki bann dimoun i kontan. Me nou pou tonn li en pe akoz nou le met bokou plis lanfaz lo son selebrasyon 40yenm. E parey sa lannen, nou pou konmans byen boner pour lannen prosenn e lannen 2025. E nou pou konmans travay avek nou bann partners, nou bann sponsors, ki mon ti a kontan dir zot en gro mersi akoz zot in kontribye enormeman dan deroulman Festival Kreol. Ti annan en konplent ki sorti kot piblik zeneral lo lefe ki ti annan bann aktivite ki ti annan bokou bann prodwi enporte, me pa ti bann prodwi ki ti ganny fer Sesel, bann prodwi kreol. Eski i en keksoz ki zot pe mazinen pour adrese dan bann edisyon lavenir? Wi, nou'n gannyen sa konplent. Wi, nou pou pran li an konsiderasyon pour lannen, pour lezannen a venir. E nou a revwar nou formil lo ki mannyer nou set up, nou reset up nou vilaz, kote nou fer sa vilaz, akoz i fer premye fwa ki nou'n fer, e ti difisil pour ganny en landrwa ideal, petet lannen prosenn nou ava annan enn ki ava meyer. Pour le senp rezon, se ki nou ti anvi fer vilaz dan car park ICCS, me nou pa'n kapab fer li pour de rezon ki an deor nou kontrol, so nou'n servi en landrwa kot nou annan Music Stadium. So tousala nou pou pran an konsiderasyon pour pour lavenir. I annan bokou aktivite ki'n ganny fer lo Mahé. Eski zot pe osi konsider azout en pti pe plis aktivite lo bann zil parey Praslin e La Digue? Mon krwar Praslin sa lannen, enn, nou ti anmenn en gro aktivite kot zot, pli gro aktivite annefe ti kot zot pour selebre Lazournen Enternasyonal Kreol. E apre zot ti annan aktivite pandan en wikenn, zot ti fer laserenad, zot ti annan en vilaz kreol. E nou, nou ti fer sa aktivite pour komemor Lazournen Enternasyonal Kreol. So, i montre ou pour dir Praslin, ki nou dir zot mersi, zot in pran zot linisyativ pour zot santi pour dir zot form par Festival Kreol, zot form par selebrasyon nou kreolite, parey nou partner local government in fer dan plizyer distrik ti annan aktivite. Me nou, nou swete ki sa i kontinyen e bann dimoun i fer, i pran ownership bann aktivite Festival Kreol, i pran ownership ki pandan Festival Kreol, zot organiz aktivite. Fodre pa ki nou oubliye ki nou, nou annan en bidze tre limite. E nou, nou pe sorti dan sa rol, nou le sorti gradyelman dan sa rol kot nou, nou bezwen al fer aktivite partou. Nou pa pou kapab. Me nou anvi ki dimoun i kree aktivite, i fer aktivite, e nou, nou vin en fasilitater e en partner avek zot. Petet ki bidze total zot in ser, bon, ki zot ti gannyen pour zot fer bann aktivite, e eski bidze ti ase pour fer sa enn Festival Kreol? Bidze pour en festival, i pa pou zanmen ase. Akoz dan nenport ki festival, i pou annan en kantite enprevi. Me selman en keksoz byen sa lannen ki'n arive, se ki gouvernman in reste sa sponsor mazer pour Festival Kreol. Me nou'n osi kapab ganny rod fon, rod atraver sponsorship ki nou'n gannyen avek bokou sponsors ki'n enterese, e sa in ed nou pour nou kapab delivre lo Festival Kreol e fer nou bann peyman. I 1.5 milyon sorti kot gouvernman, avek sponsorship nou'n raise anviron 500 e kek mil roupi. So, me selman keksoz ki fodre ou konsidere, en. Sponsorship, i pa vin zis dan form larzan. I annan en kantite hidden cost dan en festival, e tousala pour nou i konte. So, si ou le, festival in kout nou apepre de kek milyon. Zot ti dir zot dezapwente dekorasyon dan lavil. En kestyon ki nou pa ti tous lo la, i petet kantite i ti koute pour sa dimoun fer dekorasyon dan lavil. Eski i annan en lot fason petet ki zot pe mazinen pour fer bann prosedir an vi ki sa lannen pa ti tro en sikse? Sa lannen, pour dir i pa'n en sikse, i pa korek. Pour dir i pa'n alaoter ki nou ti ekspekte, i korek. Petet piblik pa'n satisfe avek lafason ki'n ganny fer. Nou osi nou pa satisfe. So, ki nou pe fer, nou pe rod en lot formil pour lannen prosenn, kot nou anvi petet travay avek bann lekol, nou anvi travay avek bann diferan landrwa. Se olye ale met dekorasyon partou dan lavil, se idantifye bann landrwa kle e travay avek diferan artis, lekol, dekorater ki enterese, e fer zot dekor sa bann landrwa kot i bann landrwa kle kot dimoun, e sa ki olye ale met nenport kwa, nenport ou. En konplent ki ti ganny fer resorti, i lefe ki artis ti dir zot pa ti ganny ase letan. E nou war pour dir ki zot pe organiz sa lot edisyon, zot pe al lans nouvo edisyon. Eski zot anvizaze fer lekspresyon lentere en pti pe pli boner ki sa lannen? Lekspresyon lentere pour lannen pase ti ganny fer byen boner. E tou dimoun ti ganny sans, e si ou pe koz spesifikman lo dekorasyon lavil, ti annan zis de dimoun ki ti apply. E nou ti demann sa de dimoun pour zot zwenn ansanm pour fer en sel konsep. So, letan pour mwan, pour dir ti napa ase letan, mon pa aksepte. OK? E nou, nou konn tre byen kantite letan ti annan, nou pa pral dan sa bann detay, akoz mon pa anvi imilye sa bann artis. Zot in fer sa ki zot kapab, me selman mon kapab garanti ou lannen prosenn e lannen lavenir, i pa pou ariv ankor. Ki mannyer zot in war partisipasyon manm piblik sa lannen? Sel konplent ki nou'n gannyen se, parey ou dir, dekorasyon. Nou pa'n ganny ankor okenn lezot konplent. Mon kapab garanti ou pour dir partisipasyon piblik ti alaoter. Bann show ki nou'n fer ti plen. Nou pe koz 4, 5 mil dimoun an montan. Pour enn fwa sa lannen Sesel ti annan trwa bal asosye. E olye fini 6 er bomaten, mon konnen sa enn ki ti fer isi ti fini 7 er bomaten, ler ti dir zot arete, tou dimoun ti al dan car park e ti kontinyen danse. So, defile lanmod ti annan lakantite dimoun ki nou ti ekspekte, ti fin. So, pour nou, mon krwar nou'n ganny en partisipasyon masiv par lepep Seselwa. E sa ki'n ankouraz nou, se ki in deroul dan lape, in deroul dan larmoni, kot in napa lager, in napa okenn ensidan ki nou'n ganny aport a nou latansyon. E pour sa, nou ti a kontan remersye piblik Seselwa pour kontinyen donn nou sa sipor letan nou fer bann aktivite. En keksoz ki'n vin a latansyon piblik, ti santi petet dernyen wikenn, kot dimoun ti ekspekte petet pour annan serten animasyon dan lavil, pour fer lavil vivan. Parey ler pase ti annan bann band oubyen manrmay pe danse ladan bazar oubyen pour fer lakours. Me i vreman ti trankil sa Sanmdi. Ki ou annan petet pour dir lo la? Nou ti annan animasyon dan lavil. Nou ti annan kot bazar. Dan bazar, nou ti met animasyon. Wi, me se ma koze, mon ti pe koze ek enn de dimoun sa Sanmdi, zot ti pe, mon ti anvil, e zot ti santi pour dir i manke konmsi. Zot konmsi zot i mank sa laganm festival Trolbwa pour dir nou ladan, a wi, konpran? Nou ava konsidere, nou ava gete, me selman parey mon'n dir avan, se ki mon pa vin lo kote defansiv. Pour nou, tou sa ki nou anvi fer, se en kestyon bidze. Si nou ti annan plis larzan, mon konnen nou'n met animasyon kot STC, mon konnen nou'n met animasyon en bon pe landrwa, me selman petet fodre nou revwar lafason ki nou met animasyon, e olye nou pey en group pour ale, pour li al zwe tel landrwa, se vwar avek sa bann landrwa, si zot pa ti a kontan pey sa group pour anim kot zot. E nou, nou a ganny sa larzan, nou a pey en landrwa, nou a met dan en landrwa kot napa, parey kot National Library, nou a met kot mize, ki napa, zot napa larzan pour pey nou. So, nou bezwen revwar sa bann keksoz e nou ti a swete ki ler nou al kot sa bann dimoun, zot realize pour dir, si nou pe anmenn animasyon kot zot, nou pe anmenn kliyan, zot pe fer, zot pe vann plis. So, omwen, zot osi fer en kontribisyon, e la nou a ganny plis animasyon. Mon konnen ou'n mansyonn petet bidze i en defi ki fer fas avek. Ki bann lezot defi ankor ki zot in, komite in fer fas avek? Nou pli gran defi, mendev. Dan event section, i annan zis trwa dimoun. OK? E sa trwa dimoun pa run zis Festival Kreol. Zot run tou bann aktivite, bann events, depi Fet Afrik, Praslin Culinary, e tou sa bann aktivite. Ou kapab mazinen ki ler ou'n konmans fer aktivite depi Avril, e ler ou'n ariv Oktob, sa bann dimoun i imen. So, sa i enn nou pli gran defi, me erezman, nou'n ganny lasistans avek bann lezot departman, lezot seksyon dan lenstiti ki'n vin ed nou pour donn nou en koudmen. Sa i nou pli gran defi. Eski zot in vwar plis touris ki'n partisip dan sa enn edisyon, an vi ki Sesel pe bouz plis ver cultural tourism? E eski zot ti market sa levennman lo en laspe global sa lannen? Pour dir ou, tourism sa lannen in enn nou bann partner ase aktiv e zot in asiste nou en kantite. Nou ti annan nou en progranm concise avek tou bann lenformasyon an trwa langaz ki ti ganny met dan tou lotel, posters ti ganny anvoye dan tou lotel, e tourism ti met lo Parapi e lo tou zot bann rezo piblisiter ki zot ti annan, zot in fer a very good job e pour sa nou le dir zot mersi. Pour lannen prosenn, ou'n dir ki zot pe met plis lanfaz lo katriyenm edisyon ki an 2025. E sa, eski sa pou annan en lenpak lo lannen prosenn? Eski pou diminyen bann aktivite konpare ek sa lannen? I pa pou diminyen. Par egzanp, bann aktivite popiler i reste. Bal asosye, tifin, bann keksoz, i pou reste. Bann lezot, bann serten aktivite, nou pou lans li, si ou le, sa lannen, e donn dimoun ase letan pour zot travay lo la. Akoz i annan serten aktivite, nou'n anvi entrodwir serten nouvo aktivite ki petet konstren letan e nou pa'n ganny sa kantite partisipasyon ki nou le. Alor, par egzanp, konpetisyon film. OK? Sa, nou ti annan nou set partisipan. E lannen prosenn, nou pou lans konpetisyon film, nou pou sanz son format, e nou pou donn, vedir sa bann dimoun pandan en an, pour ki 2025 ki nou pou anons ganyan, pour zot prepare. E la nou anvi osi al lo nivo enternasyonal avek bann pei, avek partisipasyon bann pei kreolofonn. So, si ou le, sa aktivite i reste li, me selman dimoun i ganny plis letan pour zot prepare. Konpetisyon la i reste, me nou pe rod en formil ki, si nou kit li lokal ankor pour sa lannen, oubyen si nou anvoy li enternasyonal, me selman se pour 2025 ki bann pei enternasyonal i a kapab partisipe. Akoz le problenm, se ki pour ou anvoy okenn nenport ki konpetisyon enternasyonal, i pran apepre en an pour ou prepare. E i zis parey, mon a servi sa loportinite pour 2025, nou le fer ranplas Laserenad par en karnaval kreol. E sa osi, nou ti a kontan ganny partisipasyon enternasyonal, me nou lans li apartir ozordi, kot apartir avan Desanm, tou let in al dan bann landrwa, e tou dimoun nou konnen deza, zot annan en an pour zot partisipe. Akoz en problenm lannen ki nou rankontre, se ki menm ki ou fer sorti let boner, menm ki ou fer tou bann planifikasyon boner, nou annan tandans pour esper ziska dernyen moman, apre nou dir non, nou napa letan, non, nou pa kapab fer. Be la nou pe donn tou dimoun en an pour zot kapab partisipe, pour asire ki 2025, 40 an Festival Kreol i vreman 40 an Festival Kreol. Ankor enn fwa, reisit Festival Kreol in depan antyerman lo zot, zournalis ki'n donn nou en kantite sipor, zot in la pour tou nou bann aktivite. Reisit Festival Kreol in depan lo bann sponsor, lo sa lekip events avek bann volonter ki'n vini pour ed nou, lo bann artis ki'n travay, ki'n pare pour travay avek nou. Nou'n bezwen fer en kantite negosyasyon. E mon swete ki sa lespri korperasyon i reste, akoz parey toultan nou dir, kiltir i en zafer pour tou dimoun. I pa zis nou, me tou dimoun i merit santi li. E sa lannen nou'n vwar. E en keksoz ki gou pour vwar, se ki ler ou get Festival Kreol sa lannen, i pe konmans repran menm lanpler, menm lanvergir ki ti annan avan ki nou ti ganny tape avek COVID. So, nou swete ki gradyelman i kontinyen monte, kot nou kapab fer Victoria retourn kapital lemonn kreol. Apartir le 15 Zanvye lannen prosenn, bann pasaze ki antre avek kargo komersyal dan terminal pasaze ler zot sorti vwayaze pou ganny sarze 500 roupi pour sak sa bann kargo. Sa i swiv desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont semenn pase. Pandan en konferans lapres apremidi, Sekreter Prensipal pour Komers, Komisyoner Ladwann, Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil ek reprezantan seksyon kargo kot Air Seychelles ti donn detay lo bann nouvo prosedir ki bann dimoun konsernen pou pas atraver ler zot ariv dan pei avek zot kargo apartir milye Zanvye 2024. I annan en pe letan ki nou pe obzerv sa sitiasyon kot nou vwar konzesyon kot arrival. E konzesyon kot i annan, nou ti remarke pour dir i annan pasaze ki pe vin avek bann bout bagaz bokou an plis. E osi ki fer konzesyon, nou tou nou konnen kot arrival, kot baggage area i ete, i ptipti. E laliny i long e i fer blokaz. E anmenmtan osi, apre ki nou'n konsilte avek Customs pour demande, me ki zot pe fer avek sa sitiasyon, akoz i pe afekte flow pasaze normal. E nou, SCAA, nou annan de standar ki nou swiv. Enn i anba ICAO Annex 9, ki pous bann airport pour fer sir ki en pasaze i exit airport dan mwens ki 45 minit. On average 45 minit. E osi ACI, Airport Council International, i osi i monitor standar airport lo kote flow pasaze, savedir servis ki ou donn pasaze, leksperyans en pasaze i gannyen. Me ozordi avek sa konzesyon ki pe ganny koze, i met bokou retar. E Customs osi, in apros SCAA an retour pour ganny landrwa an plis, pour li kapab fer stokaz sa bann bagaz. E nou pa'n ankouraze. Parey PS in dir, en passenger terminal i ganny design partou atraver lemonn pour accommodate pasaze normal ki nou ekspekte ou annan ou de, trwa, kat bout bagaz, sa i normal. Me pour en pasaze tousel, pe vin avek 40 bout bagaz, e par menm parfwa en pasaze tousel pe vin avek 75 bout bagaz rikord, sa i unacceptable. E nou war pour dir i annan en weak point ki pasaze pe eksplwat ladan. E definitivman, lo nou kote SCAA, apre diskisyon avek Departman Trade e osi SRC, nou dir nou pa pou kapab kontinyen avek sa sitiasyon e fodre serten mezir i ganny pran. E nou'n asize ansanm avek nou bann stakeholders e met serten sizesyon devan ki mannyer nou pou fasilit sa. Parey in ganny mansyonnen, nou rekonnet ki komers i bezwen bouze dan pei, me selman nou bezwen, nou lo nou kote SCAA, fer sir ki nou kapab provide sa facilitation dan son konteks. E nou'n fer serten pti resers avek bann lezot airport pour regarde, me napa lezot airport ki fer sa. Komers i ganny fer atraver cargo terminal, e nenport ki pasaze normal ki pe vin an vakans Sesel, ouswa ki sorti an vakans aletranze, ouswa ki sorti en business trip aletranze, en meeting, ler i aprose, i flow normal, e tou bann lezot stakeholders kapab fer zot louvraz. E anba facilitation osi, nou bezwen fer sir ki SRC, lapolis, imigrasyon, nou SCAA, ki nou donn zot sa lespas ki zot kapab ganny accommodated pour zot fer zot louvraz. E i enportan. E ICAO i rekonnet tou sa la, tou sa bann fonksyon, sa bann diferan stakeholders. E ler nou war pour dir i annan en handicap par enn ou lot, e nou bezwen vin devan, koz avek nou bann stakeholders, e fer sir ki serten mezir i ganny pran. I annan en pe letan ki sa diskisyon in go on, e nou SCAA ozordi, nou kontan ki i annan serten mezir ki pe ganny pran pour ki en passenger terminal i ganny servi pour en passenger, par pasaze normal, e ki cargo terminal i ganny servi pour sa. ki nou pe dir lo kote gouvernman i tre senp. Nou pa la pour nou dekouraz biznes. Okontrer, nou anvi zot anmenn plis keksoz. Nou anvi zot kontinyen anmenn varyete, me selman nou pe dir zot pour dir i annan en channel ki zot bezwen pas ladan. E mon krwar COSCA in fer sa tre kler, pour dir passenger terminal in ganny design pour pasaze, cargo terminal in ganny design pour cargo. So ozordi, wi, rikord i 76 bout par dimoun, e nou pa mind si ou kas sa rikord, me selman fer sir ki ou fer li through cargo terminal. OK? So, sa mesaz ki nou pe pase. E sa 500 roupi fee, nou bezwen fer sir nou konpran sa service fee tre byen. Sa i pa pour en dimoun normal ki pe al konze deor, i pe retournen. Pa sa ditou. Sa i pour bann biznes, swa bann endividi ki pe anmenn commercial cargo, ki deem for resale, ki pe al revann apre. Se sa fee ki pou ganny enpoze lo zot par sak. OK? I annan en swa, si ou pa le ganny sarze sa fee, silvouple, servi cargo terminal. Cargo terminal i byen operate laba, i annan tou son fonksyon, i annan tou son staff e tou son lekipman pour desarz sa fonksyon, parey dan tou pei dan lemonn. E sa sitiasyon in konsern nou ozordi, parey nou'n dir, nou'n vin ansanm e nou bezwen war en solisyon going forward. Akoz nou pa kapab les sa sitiasyon kontinyen. So, pour le moman, se sa leksplikasyon ki nou pe donnen. E le 15 Zanvye, i pou ganny met an plas, regilasyon in fini pare, e nou pou kontinyen, nou ek bann stakeholders, SCA, Air Seychelles, Custom, Trade, nou pou kontinyen monitor sa sitiasyon pour nou gete, e si i annan okenn keksoz ki nou devret aranze, nou pou fer li, e si i annan keksoz ki nou devret azoute osi, nou pa pou ezite pour nou fer li. OK? Nou, nou anvi ki nou bann fasilite i meet standar enternasyonal, e nou anvi ki nou bann fasilite i deservi fonksyon ki in ganny set for. So, this is more or less the bottom line. Parey i pe dir, sa bann dimoun i vini antre par arrival terminal, keksoz i bezwen ganny transfer apre ankor kot Customs laba pour fer bann lezot keksoz. Ki mannyer petet i afekte zot travay, eski i met retar osi dan louvraz, dan prosedir? I afekte nou travay dan plizyer fason, akoz nou rol se pour protez border, sirtou kot i konsern pasaze ki pe antre. E la nou pe war nou pe focus nou latansyon lo bann keksoz komersyal, ouver bann sak, konte, verifye pour fer sir ki i an akor avek invoice oubyen lezot dokimantasyon prezante, kan sa i pa nou core responsabilite kot passenger terminal. Sa i en keksoz ki ti kapab ganny handle lo kote cargo. Be nou pa pe ganny donnen sa swa, zisteman akoz tou sa bann dimoun pe vin kot nou, e nou, nou pe bezwen entersepte. E bann sirkonstans kot verifikasyon pa pe kapab ganny fer passenger terminal e ki nou pa devret pe fer li zisteman, nou bezwen rod en landrwa tanporerman pour met sa consignment ziska ler nou fini deal ek sa flight. E sa i en konstrent, parey CEO SCA in dir, sa landrwa tanporer pour met sa valiz oubyen sa kantite sak ki ou war dan portre la, dan video ki nou zwe, i restrikte. Nou napa sa landrwa. E prezan i kree en problenm akoz parfwa ou annan de trwa flight ki vini preski enn deryer lot. Sa premye flight in vini, in debark, dizon, pa konnen, 150 sak. Dezyenm flight pe vini, e ou pa ankor fini deal ek sa 150 sak. Sa 150 sak i ankor la, ou pa ankor kapab defalke li pour transport li, ki swa kot airport cargo oubyen seaport dan nou warehouse kot FSA, or kot Customs House. E prezan ou napa lespas pour deal ek bann dimoun ki genuine pe vin isi vakans, petet i annan keksoz an plis ki anvi pey duty lo la, ou fer li pas dan rouz e ou koulwar rouz i deza plen ek sa bann dimoun ki'n vin ek kargo komersyal ki ti devret pas en lot landrwa. So sa i en pe challenge, e apre i met en depans osi adisyonnel lo nou, nou bezwen transfer bann kargo ki swa kot airport cargo, menm si pa tro lwen, ou bezwen transport li, oubyen anvil kot nou warehouse gouvernman, FSA, e i annan en kou ki al avek. Zot krwar ki sa menm dimoun in swazir sa fason pour anmenn zot bagaz akoz zot ganny en pe problenm lot kote, kote cargo? Avan ler ki ou desann ek ou kargo, dizon ou ankor Sid Afrik, en legzanp, mon pe servi Sid Afrik konman en legzanp, ou'n al Sid Afrik pour fer shopping, ou ariv Lendi, ou sipoze pran flight, dizon, Sanmdi bomaten. Si ou fer ou shopping depi Lendi ziska Zedi, ou termin ou shopping Zedi, ou'n ganny tou invoice, tou bann dokimantasyon, ou fakse li Sesel oubyen ou email li Sesel kot ou lazans, ou lazans i konmans prepar ou bill. Vandredi ou free. Sanmdi ou desann. be ler ou ariv airport, ou bill in fini pare ou. So, i napa en kestyon ou pa pou, ou dokimantasyon pou tarde. Akoz dokimantasyon ou kapab fer li davans. Ou marsandiz pa pou arive. E ler ou marsandiz i arive, i pa bezwen ki vin passenger terminal, i kapab kot cargo. E ou bill in fini pare, zour ou arive sa Sanmdi la, ou bill in fini pare. Ou lazans i pran i donn ou, ou sorti passenger terminal, ou al kot airport cargo, ou prezant ou dokiman, ou ganny ou marsandiz. Si ou pou bezwen espere, maksimum letan ou ava espere petet 1 erdtan, akoz kot airport cargo, keksoz i bouz bokou pli vit. I ouver 7 zour lo 7, cargo? Non, nou ti pe ouver 5 zour, letan ki sa portre ti ganny tire la, sa video, sa letan ti pe ouver Lendi ziska Vandredi, e la nou pe ouver ziska Sanmdi, ziska midi. Dimans nou fermen. PS pli boner in dir pour dir i annan dimoun osi ki kapab servi antre ek zot cargo through the arrival terminal, akoz zot pe antre avek serten keksoz ilegal, bann keksoz koumsa. Sa i en keksoz ki ou war lo zot kote? Wi, bann keksoz ki restrikte nou'n war, par egzanp, vape, i bann keksoz ki restrikte, ou bezwen permi avan pour fer antre, e nou'n war bann dimoun i sey fer antre san ki zot annan en permi dan zot lanmen pour prodwi, pour dir, be la mon'n ganny mon permi, sa keksoz restrikte, mon pe antre avek. I annan plizyer lenstans kot nou'n entersepte sa bann keksoz. Si nou pa ti pe fer li, then i ti pou'n ganny loportinite antre. Be pa toultan ki ou kapab fer sa keksoz passenger terminal, akoz i annan tro bokou bout pour go through. Ou bezwen transfer lezot landrwa, e lezot landrwa kot i ganny transfer, ler zot al kolekte, sa verifikasyon i ganny fer, e la kot nou war serten sa bann keksoz ki restrikte, ki ou bezwen permi pour fer antre, me sa bann dimoun ti napa sa permi dan zot lanmen pour permet zot kapab antre ek sa keksoz. E nou'n bezwen entersepte e evantyelman detri sa bann keksoz. So sa in arive bann ka. Nou bezwen reste touzour vizilan. E i annan de ka osi kot sa bann dimoun i profite, i anmenn keksoz an plis. Lo son invoice, i dir petet 10 unit en keksoz, letan nou fer verifikasyon, nou war 20, nou war 30. Mon pe remark sa depi 2016. So my question is how and why in continue ziska prezan without STA in konsernen Customs pour bokou letan lo kote sa issue pe ganny met devan. Me selman pour en rezon ouswa en lot, i pa'n zanmen pou ariv sa zistans ki'n arive ozordi. E ozordi, pour mwan, ler sa problenm in vin lo mon latab, mwan, mon pozisyon i tre kler avek Minister Finans ki nou bezwen reakte e nou bezwen fer en keksoz. Nou pa believe pour kit problenm anba karpet, apre nou pa kapab kontrol problenm. So, nou believe pour dir nou bezwen deal ek problenm. E that's why ki ozordi zot la pour sa leksplikasyon, akoz nou bezwen war nou dan en pozisyon pour nou anpes li agrandi. Akoz i pe afekte limaz nou airport, ok, airport i ganny odite par ACO, i dir i pe afekte louvraz Customs, e mon krwar nou annan en responsabilite pour nou fer en keksoz konman en gouvernman ki responsab pour met keksoz an ord ler i mars mal. Si zot pa le ganny sarze sa service fee, i senp, se zot servi fasilite ki'n ganny designated pour sa fonksyon, se sa commercial cargo, kot cargo, e tou zot bann keksoz i ava al laba, e mwan mon asire, lenvestigasyon ki mon'n fer ek diskisyon ki mon'n fer, zot pou ganny li pli vit ki si zot ti pou pas dan passenger terminal. So, servi fasilite ki gouvernman in mete e zot ava avoid sa 500 roupi service fee. Sa lavantaz in vini akoz airline konmela i allow pasaze pour aste bann pyes bagaz an plis. E si ou aste davans, ou pey pli bon marse. Si ou al airport, ou annan sak an plis, ou pey pli ser. Me si ou fer ou laranzman avan, i kout bokou pli bon marse. E petet pour en businessman, i war li pli efektiv pour li aste son bagaz par pyes avan e anmennen li menm, kit kot airport, ale, apre pli tar i a vin serse. Me i zis domaz ki parey nou'n vwar dan sa video, i fer bokou konzesyon. I vre, nou landrwa i ptipti. Me menm si nou landrwa ti pou gran, la nou dan en proses pe fer planifikasyon pour en nouvo terminal, me nou pa pou fer provizyon pour sa. Akoz nou anvi sa i reste pour sa. E i arive parfwa kot letan napa sa bann aktivite, pasaze i flow vreman vit. Nou kapab klersi en avyon dan 35 minit, menm 40 minit, pasaze i fini sorti. Dernyen pasaze i sorti 38 minit pli tar. Me ler i annan sa bann konzesyon, sirtou lo bann flight Emirates, etcetera, sa i ogmante, i vin 1 erdtan edmi, e menm 2 erdtan. E se pour sa rezon ki nou pa pou fer okenn provizyon, nou lo kote SCAA, e sa i en pozisyon ki nou met kler devan Customs, nou pa pou fer provizyon pour fer stokaz bagaz kot terminal pasaze, kan nou annan sa fasilite kot kargo. Mon ti ava zis kontan reenforsi lo en keksoz ki toultan nou'n dir lo kote Customs, se ou kapab pre-lodge ou tranzaksyon avan ler ki marsandiz i arive. Sa servis i available, depi 2013 i available, me selman, unfortunately, i pa pe ganny servi ase. So, nou ti ava demann bann lazans ki responsab pour fer bill pour sa bann kliyan, pour silvouple servi sa fasilite pre-lodgement. Si zot annan okenn konplikasyon, okenn kestyon oubyen okenn leklersisman, zot kapab apros sa zofisye ki ansarz airport cargo, Mrs Simone Didon, e i ava donn zot tou sa ransennyman ki zot bezwen lo sa issue. Silvouple, pre-lodge zot tranzaksyon. I fer li pli fasil pour zot e i fer li pli fasil osi pour nou e avek pour Air Seychelles. Akoz livrezon finalman i tonm kot Air Seychelles. So, si ou pre-lodge ou marsandiz, tou keksoz i flow. Me ler ou pa pre-lodge, i kapab kree retar e difikilte. So, servi sa fasilite e servi li byen. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv. Zwenn nou pour en lot progranm parey Mardi prosen. Bonswar.